Ma lek pa vau la kham ka vau hat ya ha nga ta ke go yo. Ya hi li ya ko limbu lam he. Ha e. Tu da malik pa hui da. Kui da malik ha. Ha e. Malik ha de ngan de. Malik pa ha e. Cameraman ni tam ha e. Ti ade ting yu ba ni nga. Ting yu ba ni nga pong phai. A kham chi. Ya ha nga ta ke o ya. Ha, van tan na. Van tan na ha ka yang la pha ya. Mik lok. Mik lok van tan na. Ha ka yang. E, van pa wa wa. Ya, van pa wa. Ya ha ta ke sa. Mik cha nyak thong ta ko wa. Cha nya ni wa thok wa. Ni ko ma hawa, hawa sim, sim en ge le ba hawa. Ha phip po. Abo, abo. Oh, chiam ha lak ke si. Ai. Ai. Hawa. Hawa dau. Selim ji me khawa khawa da bhang e ta thok ai da. Ji ne da hawa. Tuang. E, hili.